Guys, lahan ma lo chinine abang. Chinine lang abang pute non a-video le pangcheng thunang, nanglitum ta langnon. Mane pamo elo reels lang bomlo. Ke elong nong ni nong thek long pop ya le mane. Kopilo thekdun long ke? Reels bonai po, post po, ningje po. Ningve ke-e jangpo ati ahan jo. Alam abang ke nang ta kelongdunde ongsi video bonai rong no bo, jangpo ati longdunde ongsi. Abuti otong pa. Ningve ke jo ejangpo ati si choi. Ante nang ke odunde pin lang ma? Ejangpo ati he. Ningve ke jo ejangpo ati si choi yo ba. Ante nang ta chun tungduk ma? Mane kopi me ejangpo si kepati, abuti lo pi alo mana. Ejangpo ati apotlo, lasi ejangpo ati pu tok ta no. Chinilo. Pini pen chinine. Det nangtum ejangpo ati, ejangpo ati pu pu ya. Ejangpo ati tangte lo bo, lasi bang ta mene tok tangta le. Ejangpo avo ati pu puno ma. That, pupe netum ke. Ati pu puno ma di pula ejangpo ati ya. Patu lo. Patu te. Girlfriend, aha, text det nang call kedet pen jongsi memen pon. Ame yang rot pada matha no de ame kami ilo. Matha the. Ame yang tum ame yang rot lo. But. But. Jongsi anta nangli text det call kedet pen pu men men me yang rot pulote. Ning nangdokde pupo mathaji. Ne girlfriend ke lahai matha tap te. To guys, pini video ke pan si kangtonlo, jongsi nangli akimi lang pute neli YouTube channel along subscribe detnon.